Kaisamthong kabui khulgi thobay na kabui jati bulay khata halle sawombung kabui khunjaw. Gan ngai haiba kumay asi kabui sing na ipa ipugi lai haktaktagi pangthok tunu lae. Zeliangrong na pangthokte. Zeliangrong asi di civil organization naman ne. Masi 1947 gi February taraga mga da semkiba organization naman ne. Asigumba organization na sina gan ngai bu makoy gi ni haidavade. Kabui sing bu hingna fumbani haina lawroy da bagi maram laite haina. Sawombung kabui khunjaw. Paikay thobay na thadorok cherola man na haire. Cherola duna makata akivada Zeliangrong haibasidi Jeme liang mayamade rong may kangbune. Makoy sumakoy gi kumay sing layjay madude liang may gi kumay na tsagangi. Jeme gi na higangi kumay pangthokle rong may sing di ayamba na custom thadokre. Zeliangrong na gangay bukari gidamak makoy gi kumay ni hiding livano. Atay kumay tsagangi amade higangi kumay sing buna. Karigidamak Zeliangrong gi kumay ni haining dribano hangle. Kabuy sing nagangay kumay pangthok tu na lakbada. Kabuy ongbi kuam ningol na khangbi du na. Gangay asi kabuy gini Zeliangrong gi natte. Zeliangrong na pangthok pa yaroy hai kibado. O kap mga gi fine law kibado gi mahutta. Mahakpu thagat pamtho e. Aduga Zeliangrong na so nungsi sana na layriba kabuy sing adubo. Nungay na dan basiloy davane. Nupi macha adu na kay samthong kabuy khulbo izat sokpa yabo wafam pandraga karigidamak mahakpu fine lobby ribano. Kari karamba interest no haibasi hangba yaba wahang naman ne. Gan ngai kumay asi jagoy isay acha atha khara adu danate. Custom gi oiba thabak thauram kaya muk layre. Madu mayam du yaudana kumay asi mapung phaba haiba yade haibasi khangbi ba phai. Gan ngai asi khul gi khunthon ngak pa leiba mafam khakta da pangthok ka davani haibasu lei. Aduna gan ngai pangthok liba organization Committee sing na kumay asibo. Pangthok pada custom gi tokpham thokpa khudingmak polam kaida na pangthok piyo maramde kumay asina kabuy gi phajakraba culture identity gi maramda saktak livane masibu mangna bo na ribasing kabuy jati bu muthana basin bani haina lawroi davagi maram laite. Kabuy gi thobay sing na wayal chathabada achan miran naidana chathabiyo masina taduna asonba bu tuhatpi bagi mawong di tawroi davane. Maramdi kabuy gi thobay sing bu miyam na ikai khumnari vane. Madugi wana tainavada asonba maral karisu leitaba khunmi yamabu ngami haiduna hekta fine lawbai basi yamna tahoidaba mane. Haujik Manipur gi lukraba tangkak asida mi yamana mahaki oiba wafam khara phongdokpada mahaki freedom of expression thingba natraga fine lawba sigumba si matungda toklasi masina maram oiduna aikhoi masel gi marakta nungsinadaba lakpa yai. Kabuy gi fajakraba customary gi chatnaba singasi nokna khiba yai haire.